Hambai, puila chini media friend rokno. Tini kaisa chini Central Committee party IPFT ni nirdesh bai ekta program khainai November 4 tarikni preparation nawi tini Manipur o district o chwng kaisa meeting achukha. O meeting khainani khaijak party IPFT ni Vice President chini Sir Krishna Kanta Jamatia, hai manjak khaijak chini party IPFT ni Vice President, hai khe ba ex MLA, tabukni bortomani BAC Chairman, chini Sir Sindhu Charan Jamatia, hai manjak khaijak chini Adisani Central Committee ni President, chini borom gwnang Gobindo Jamatia, hai manjak khaijak chini Youth IPFT ni Vice President, chini borom gwnang Bipul. Bono gari jotto division ni chini president secretary, chini o district ni pasta division committee ni president secretary tini oro phai manjak khaijak. Tini no press meet khaimani uddesho wngkha je chini central committee bai nirdesh rijak phainai 4 tarikho Tipraland awareness campaign hai khe ba program. O program o chwng district ni wngwi jotto district ni chini Tipraland no hamjaknai, Tiprasa no hamjaknai rokno chwng o press ni bisingtwi nokno kobogo. Phainai 4 tarik November chini 41 number Bidhan Sabha o chini Ompi ni gallery math o oro chini kaisa Tipraland awareness campaign program aro chwng songchanai. Norok jotono no chini Gomti district ni chini jara Tiprasa chini IPFT ni Tipraland no hamjagwi tongnai rokno nokno o program o phai manjakma bagwi nokni media rokni tei chwng nokno kok. Program o chengnai chini puila o chini 4 tarik November o chini 11 ta ni simi chini program chengjaknai rally ni hoite chwng program chengnai rally ni pore chini awareness ni kokthai chwng khwnanai a program ni hoite. Kubun chini jehetu chwng IPFT Tipraland ni base no khaiwi chwng IPFT 2009 ni simi achaimani. O base ni khaino chwng haino hai 4 tarik November ni simi chini Gomti sudu district ya sara Tripura o atta district no same somoi same tarik no awareness chengwi rwjaknai, se 4 tarik ni simi no haino hai Tipraland ni andolon para para awareness chengwi rwjaknai. Omo haiya, chini Tipraland ni kokthai, chwng sara bosor chini je IPFT tongsa, sara din omo IPFT ni kaisa, sudu IPFT ni demand ya, sara Tiprasa 19 tribe ni o kaisa demand chini survival bagwi omo nangkukmani hino IPFT 2009 ni simi, kokhono ba Delhi, kokhono ba Agartala, kokhono ba chini gram rally ni hoite chwng awareness khai tongo. To taklaini hinkhe chwng 23 August ni jehetu chwng Agartala ni paimani pore omo 4 tarik simi chini Tipraland awareness campaign chengwi rwjakha. Hinwi chwng aro hinkhe 4 tarik simi no proti district o awareness khainai district o chwng Ompi ni gallery math o o 4 tarik o chwng aro hinkhe suru khe rwjaknai. Hambai.